Y es que hace así. Señores, nos pinchamos. No, nos pincharon, no la pincharon. No la... Hola muchachos, ¿cómo están? Bienvenidos a un nuevo capítulo de Full Cars. Hoy tenemos una camioneta divina, mamacita, cosita deliciosa. Nada más que la BMW X3 M40, una máquina poderosa que suena espectacular. Muchos creo que la han visto en la calle y todos hacen así. ¿Y ese carro qué? Es una camioneta espectacular, así que bienvenidos a un nuevo capítulo de Full Cars. Y entonces, Sergio, ¿bien o qué? ¿Qué dice? ¿Bien o qué? Bueno, papá, tenemos nada más que la increíble BMW X3 M40. Sí, señor. Bueno, ¿ese carro cuánto vale? Comenzando por ahí. Eso vale más o menos 247 millones, si no estoy mal, aunque vamos a ver con la fluctuación del dólar eso varía un poquito, pero estamos hablando de más de 220. Más de 220 millones. Bueno, entonces, ¿qué modificaciones tiene? Bueno, aparte, vamos a hablar primero del corazón de esta vaina, porque suena tan rico cuando usted va montado en ella, ¿no? Sí, ahorita lo chévere. El sonido, pero ¿qué trae? Tiene downpipe, obviamente que en este motor casi no se nota, pero el downpipe es lo que es la salida atrás del turbo, que hace que mejore. Originalmente estos carros vienen muy restringidos y el downpipe lo que hace es abrir esa respiración. Eso es lo chévere. De hecho, ¿quieren ver un downpipe? ¿Cómo es? Ya se lo muestro. Pauso ahí un segundito, ya le digo a Andrés que me lo muestre. Entonces, esto es un downpipe original. ¿Sí? El que trae originalmente el carro. Si ustedes se dan cuenta, mire este filtro que trae acá. Ok, vea. ¿Sí? Filtro es gigante. Esto no lo deja respirar bien. Nosotros trabajamos con la marca BRSF y lo que hacemos es traer una pieza exactamente igual, pero con todo esto ya libre. Son tú. Exacto. Y ya viene libre y lo que hace es dejar que el carro trabaje mucho más suelto. Eso es lo que hace que... Esto trae como el silenciador y exactamente, es el catalizador, o sea, con los gases, el tema de los gases. para que pase la prueba. Exactamente, bueno. Pero listo, eso lo trae allá atrás. Exacto, esto ya se lo cambiaron a esta. ¿Sí? Okay, ¿qué más trae? Bueno, claro, esto no lo hicimos nosotros porque pues esto lo hicimos en un taller que se llama Turbotech. Nosotros también lo hacemos, pero aclaro que esta no la hice yo. Yo hice el BM que está atrás, el blanco, que por ahí también va a salir. Y he hecho otros carros, pero aclaro que esta yo no la he tocado en esa parte. Okay. Sí, porque no falta que... Hay que ser justos, hay que reconocer quién hace las cosas. Lo hizo Turbotech. Entonces, ya ahí con eso, repro, nosotros empezamos con varias modificaciones desde adentro. Revestimiento en fibra de carbono a las barras estabilizadoras. Se ve más chévere. Sí, se ve más bonita. Forramos acá también esto que venía tapado en aluminio de este color muy fea, pues darle estilo a la camioneta. Esta camioneta venía con apliques en beige, muy parecidos a estos. Lo que hicimos fue dejar las parrillas en negro, forradas para volver a recuperar su tono original. Lo mismo las barras de atrás, están también en fibra de carbono. Y varios apliquecitos así como por ejemplo acá, las entradas de aire y todo esto en fibra de carbono. Aparte que la camioneta era negra, cuando alguna vez estuvo negra no se le veían como tan definidos estos rasgos, ¿no? O sea, como el papel. estos turupitos. Exacto, estas son las líneas de diseño. Okay. Entonces, lo chévere de esto es que uno se personaliza. O sea, usted no se puede volar con la... Si no es la oficial, lo pillaron. Pero esto le da un estilo muy único a usted como dueño de su carro. O sea, todo el mundo sabe que esta camioneta ya sabe quién va ahí. Sí, además que se alcanzan a ver ahora sí las líneas. Exacto, si usted se da cuenta, tiene unos tonos diferentes, tiene unos, o sea... Desde donde usted la mire va a dar un color diferente. Esto es de la marca 3M, esto es una versión de papel que se llama Satin Flip, ¿sí? Los tonos Flip. Bueno, para aclarar al que no he dicho, esto es forrado, esto es un papel, ¿no? Esto es un grab, esto es un grab. Un grab. O sea, es un grab, no es un papel, es un grab. Sí, digamos, es un vinilo de forrado,
más o menos estamos hablando de 5 micras. Aparte pues, de que protege la pintura original, lo que yo le decía, da un estilo único. Pero algo que caracteriza a Vision, o que nos caracteriza como empresa, es que nosotros somos de los pocos talleres, por no decir los únicos, que hacemos todo el trabajo completo. O sea, usted por donde la mire, batiente, porque esto se ponen diferentes nombres, batiente, vertiente, no, batiente. ¿Qué es el batiente? Esta parte interna, las batientes, Como la esto. parte interna, Tanto acá como acá son batientes. Batiente de puerta, batiente estructural. Si usted se da cuenta, todo está forrado, mire. Si usted se da cuenta, mire, hasta el emblema queda marcado. ¿Sí? Entonces, el detalle y la calidad que nosotros manejamos es muchísimo, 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 muy alta, por decirlo así. Si usted se da cuenta, mire. No, o sea, hay que conocer las cosas como son. Ahora, ¿eso a qué nos ha llevado? Pues que somos costosos. La gente dice, uy, pero esta es la diferencia entre caro y costoso. Caro es cuando usted manda a hacer algo y lo hacen mal y le cobran caro. Costoso es cuando usted tiene un servicio muy bueno, pero es costoso. Si usted se da cuenta, mi equipo de trabajo baja las puertas y lo forra por todo lado. Usted no ve un solo lugar donde esté negro, mire. Usted no ve un solo lugar. Y eso es lo más bacano de esto. Oye, ¿esto negro? ¿Qué? Eso ya lo traía. Esto es de la puerta. Hasta aquí llegamos nosotros, ¿sí me entiende? Ah, aquí sí se ve el Exacto. papel, vea. Exacto, aquí se ve el papel. Ok, listo. ¿Ve? Ok, listo. Porque ¿Qué más trae? ¿Qué más esto va trae con esta el línea? marco. Esto va con el no, básicamente es eso. Si se dan cuenta, mire. Aquí, por ejemplo, ya no se nota. ¿Sí ve? Porque ya es el marco de la puerta. Allá se deja negro porque es con el marco para que juegue con el color, ¿sí me entiende? Oiga, la cojinería es muy chimba, ¿no? Sí, aunque está desordenado. No mostremos eso. Bueno, los rines. Los rines son los mismos originales, solo que se pintaban a negro para darle más realce al carro. O sea, no eran negros originales. No, eran diamantados. Las mordazas. Las mordazas sí, esas no les hicimos nada, esas están quieticas. Ok, ¿esa camioneta cuántos caballos de potencia tiene, ni idea? Si no estoy mal, es que no me recuerdo si fueron 450 al Dino, no me acuerdo porque no estuve. Ok, pero más de 400 tiene. Esto anda... Sí, lo comprobamos. Bueno, lo vamos a ver ahora cuánto va a andar. Tiene acá también sus apliques acá. Totalmente customizada. ¿Modificando una salida o solamente No, modificando allá? la salida modificando allá, por eso es que suena así, después ya. que suena. Exacto, no le hicimos nada más. Pero la camioneta en sí es una obra de arte. Sí, la camioneta, ¿para qué? Pero es de lo mejor que ha sacado BM. Usted me contaba algo del motor, que era el mejor motor de BMW, ¿por qué? Para mí, ¿no? Para usted, ¿por qué? Tener ese 6 en línea, eso es una belleza. ¿Sí? Lo comparte Como lo comparte lo comparten esta. Ya los nuevos, ya quieren hacerle yo siento que quieren hacer como competencia a los tracción integral, a los Audis, a cambiar el tema de que ya no es en línea sino diferente, ya vamos a 4 cilindros, o sea, ya se pierde la esencia de BM. Ya el tracción completa, o sea, ya usted no tiene un carro divertido, por ejemplo, como estos de que usted pelea con la cola, que lo acoma, no, ya se pierde eso. Ok. Entonces, para mí, por eso hasta aquí fue muy chévere BM. De ahí para adelante como que ya uno... Ya no tiene todo el control. No sé, o sea, es eso de que usted dice, jue puta, ¿qué pasó? Sí. Bueno, listo, ¿cómo suena? Échale candela. Vamos a ver cómo suena esta belleza. Vale, cuidado. Uy, madre, echa fuego, está caliente. Sí, suena rico. Listo, pues nos vamos a dar una vuelta, pues. Uy, güey, madre. ¡Oso! ¿Nos vamos a dar una vuelta o qué? BMW X3 M40. M40. ¿Qué tengo aquí? ¿Ese timón es modificado? Este timón lo hicimos nosotros, sí. Cuero, fibra de carbono, líneas M. Todo un spec único. ¿Cuántos kilómetros por galón? Está en 22, 25. ¡22! ¡Qué chido! ¡No suena!
toca sacar más, en serio. Cilindraje. Obviamente, esto es 3000. Este es el motor, pues este es el de los motores más chimbas que tiene BM. Este ¿Por qué? motor, no, pues este es lo último mejorcito que para mí ha sacado BM. Su motor 6 en línea, toda la vaina. Estamos hablando que este carro tiene tracción integral. Ya va perdiendo un poquito la esencia de lo que es BM tracción trasera. Pero, por ejemplo, este carro, la parte estética, digamos, la armé yo. La parte de performance la armó Turbotech. Turbotech le puso downpipe, le puso repro. Por eso es que el carro suena tan rico. Sí, suena una chimba. Es una camioneta que hace más o menos 13 segundos en el cuarto de milla, flat, acá en Bogotá. ¿13 segundos? Sí, 13 segundos más o menos. No, creo que no se ha probado después de la repro. Y yo le echo toda la parte estética, tanto la fibra de carbono exterior, parte del interior y todo. Esto es un carro muy completo. Esta camioneta es una belleza. Esta camioneta, esto no hay Mustang, no hay que se le pare en la ciudad. O sea, esta vaina es brutal. Y obviamente, como ustedes se dan cuenta, el carro es cómodo, es amplio y pues obviamente todas esas cosas que brinda BM. En esta camioneta vemos un interior muy chido. Y pues nada, esa sensación de manejo es lo que hace que tanquearla cada ratito. Sí, claro. También, esta camioneta avalada y obviamente con permiso del dueño. Avalado y permiso, está trancado, man. Dios mío, no, toca cambiar de ruta. Chimba. Esto es lo malo, esto es lo triste, no comprar un carro de, no sé, 200 millones para tener que tener estas calles y pague impuestos. Por los huecos que hay. ¡Ah, qué chiva! Dicho irresponsable. Pues que no vamos rápido, este tema es que no vamos rápido. O sea, No, lo que pasa es que es el jalonazo y el ruido. Es el jalón así, y exacto, es ese ruido que usted dice, ¡ay, Dios mío! ¿Cómo hace? ¡Ay, uno es como, ¡ah! Así. Este man es como Por eso es que estás acá al lado, ¿no? ¡Ay! Me la Así. volvió con creces. Pero sí, exacto, ese es el tema con este carro, que son carros que obviamente cuando entra el patazo del turbo, lo agarran a usted para atrás, ¿sí me entiende? Usted en un V8, usted sabe que tiene la potencia en todo momento, o sea, en todo momento hay potencia, ¿sí me entiende? En todo momento el carro va jalando. En estos carros es cuando el turbo despierta, ¿sí? Dependiendo de las reprogramaciones y todo, pega un patazo más duro, más blandito, toda la vaina. Eso es algo que diferencian los turbos y los aspirados. Por ejemplo, yo les voy a contar. Yo cuando mi primer carro turbo fue un Jetta, y a pesar de que soy de los que no lo defiendo tanto, pero sí pegaba sus susticos. Entonces uno viene en un carro normal, usted pero cuando usted va andando y acelera y usted llega a esas 2500, 3000 revoluciones donde el turbo se dispara, eso, si usted no está preparado, si usted no sabe cogerla, baila. Eso es la sensación de los turbos, eso es lo chimba de tener un carro turbo, que usted usted sabe que a cualquier momento pum, pega ese patazo, ya si lo reprograma, si le mejora la potencia, eso es muy chévere, es una sensación, en conclusión, el carro turbo como este, en cualquier momento que usted lo acelere, sale durísimo. Sale durísimo, exacto. El que es como el Jetta, hay que esperar a ciertas revoluciones para que dispare. Sí, más o menos y lo que le digo, o sea, de fábrica vienen muy limitados. Para mí, el Jetta es un carro engañoso, el Jetta GLI, porque es el carro que está rompiendo corazones este desgraciado, está rompiendo corazones. Sí, o sea, para mí, yo lo compré. Llore, Cristian. Yo lo compré, pero el carro es el Jetta que vende. Pero usted, ¿por qué lo compró? ¿Se sabía de carros? Ese es el tema. Porque uno dice, hay algo por donde empezar. Ya después de ahí me enamoré de BM, de esta vaina, este 6 en línea, este motor así, como crispetea y todo, o sea, eso es lo chimba. En el mío... Crispetea, palabra de crispetear. Definéis crispetear. Esto, básicamente esto. Ahí, esas crispeticas ahí, eso. Ay, sí, crispetea. Entonces, eso fue lo que me enamoró de BM. Ahora, ¿qué me gusta más de mi BM? Que me parece un carro, o sea, los tracción integrales son muy chéveres. Uy, ojo atrás. Los tracción integrales son muy chéveres, pero la tracción trasera de BMW va a ser la tracción trasera de BMW. O sea, a mí es algo que me fascina manejar ese ¿Esta es carro. tracción trasera? No, esta es tracción integral. Este ya ¿Sabes qué? ¿En todas? Ya es en las 4. Exacto. Oiga, tan chévere salió ahí. ¿Qué le iba a pegar al carro por el lado? No, ya tiene sensores por todos lados. Este
qué no? ¿Qué tanto sabe? Bueno. Bueno, ahí tenemos, bueno, si yo cambio el modo de manejo, cambia la visión, ¿sí? Ve que acá sale el muñequito. ¿Se me entiende? Ahí está. Cámbialo que quiero que llegue el carrito otra vez, que llegue el carrito otra vez. Claro, ahí está en Sport, ahí está en modo individual, en modo estándar. Entonces aquí lo que cambia es los modos de manejo, ¿sí? Si yo lo quiero bajar a Eco Pro, acá me cambia el tablero. Azulito. ¿Sí? Tenemos modo Eco Pro, tenemos modo Comfort. Ve, Comfort. ¿Sí? Este lo que quiere ver es esto, espera y verá. Ya Que le llegue el carrito. Ya, permítame. ¿Ese saca llama? ¿Cómo? ¿Saca llama? En teoría sí. No ha habido el primero que lo logre grabar. Mire que se ve algo atrás. Ya, permítame. Ahí atrás, mira, chismosiemos quién está atrás. Buen día, caballero. Gracias. Muy bien. Gracias. Mire cómo se ve la estación de gasolina al lado que nos estamos casi estrellando. ¡Wow! Si el que se estrella en esto es un imbécil. Ahorita ¡pum! Ahí llegó el carro. Ahí llegó el carrito. Quería que llegara el carrito. Este man- Exacto. Por eso me cae bien. Aquí le damos. ¿Me da gusto? Claro. En los carros, ¿no? ¿Verdad? ¡Que tengo que arreglar la cámara! ¿Qué marica tan irresponsable? ¿Lo escucharon? ¿Lo escucharon? Hay que probar los frenos. Pero no cuando esté hacia adelante, marica. No, esta camioneta es divertida. No, pues si me doy cuenta. Eso es lo que me gusta. Lo que le gusta a usted. ¿A usted le gusta que chille? No, a mí me gusta que ande. Lo que pasa es que lastimosamente aquí no hay donde andar. Y si uno anda con un par de locas como ustedes, pues que ¡ay! Que gritan por todo. Ay, ¿usted sabe que venía? ¿Repetición del grito? ¿Cómo le dicen Flanders a este man? Pues que hasta llega ahí les quita la risa. Sí, ahí ya les quita la risa. Bueno, entonces muchachos, aquí termina esta sección de la poderosa BMW X3 M40. M40. Entonces, ¿cómo lo siguen a usted en sus redes? @Vision and Design y los que quieran seguir mi carro, @TheJoker135i. Listo. Ok, antes, mire, concéntrese, mire. Ya saben, suscríbanse, denle like y compartan. Compórtense. Estoy por Cars aquí. ¡Y Dios mío! Este man está loco. ¡Qué chévere el carro como suena! ¡Qué chévere! Estaremos viendo más videos aquí del taller con Full Cars. ¿Listo? Entonces, No nos alcanzamos. uy, este man es muy abusivo con los motociclistas. Dios mío, párele. Aquí una orejita de algo ahí, no, sí, marica. Ya, estén bien. Qué show. Chao. Señores, nos pinchamos. No, nos pincharon, no la pincharon. ¿Nos la pincharon? ¿Cómo la sintió que fue? Nos lanzaron algo, ¿sí? Sí, o sea, le tiraron algo a la camioneta y de una, pues obviamente le dolió ahí. Oiga, pero les cuento que la camioneta, una chimba, a pesar de que íbamos rápido, la No sé, dirección o sea, bien. la dirección no se sintió. Pero eso es para que tengan en cuenta que cuando ustedes le tienen algo, no pare. No, para Ya eso la- normalmente lo hacen para robarlo. Exacto. Y la verdad, sí, qué tristeza en este país, pero toca tener cuidado. Vamos a tener cuidado, tocó seguir de largo, vieron unos manes ahí y se pinchó, vea, de rajada, vea. Pero nada que hacer, pero una belleza, ¿ah? Ah, fue mal, ¿ustedes lo van a poner a este? Entonces, ¿qué función tiene? Es como el catalizador. Ah, ok. Yo lo tengo diferente. Pero échase en este ya. Entonces, No, pero está ahí atrás de la camioneta. ¿cuál usted? Venga, es que se me lastima.
Lámparas. Ay, weón. Los motociclistas son amigos. Son amigos. No es un amigo, lo que pasa es que ellos son muy cables. Ay, Dios mío. Rayita, en esta tanqueada la pago yo. Ay, qué chimba, ¿cómo está esa mierda? 5.000 pesos ahí. 5.000. Eso que detrás de cámaras. Detrás de cámaras hacíamos ruido. Alguno de los dos tiene que hacer. Si ustedes se dan cuenta, cuando yo soy el que lleva el control, entonces ya saben quién suena. Bueno, yo sueno, pero por el colon. Ustedes son un parche. Ya con esto BM mejoró mucho el ¿Cómo tema hago de para los eso? interiores. Acá. A mí sí que me gusta el techo así. Me veo lindo, ¿sí? Ahora el techo totalmente panorámico y tenemos la opción de abrir más acá y allá. Toca sacarlo más de la vereda, por favor. De la vereda. Qué culpita que mi carro no tiene techo. No, su carro tiene techo, man, no tiene techo corredizo, pilas. Qué pena lo técnico, ¿no? Ok, listo, no tiene techo que se corra y se Exacto. me vuele la calva. Exacto. Sí, sí, me sacudió feo, pero es feo, en serio que sí. ¿Qué están haciendo? No sé, marica, pues ellos dijeron que eran... Oh, marica. ¿Qué están haciendo? Me están a mirar que se asaba por o sea. Oiga, pero deje de zarandearme.